nupa hoina ibida nubida nusi haidredi YouTube ta hagadro mi khoina saksu phajade gari su leite sum sak phajapa gari leirpa ngagadi tumam daide mangra lawdu taroidro aduga hoi magi sakawudu ulakpa cycle jina ko bichala kai nupina aina thiru dujibo aduduna sum ibida haibida adu taadi ai sak thiru khangaro gai leite su khangaro aduna patro